Pan oeddwn ni'n fachgen, o'n i wrth y modd mynd o gwmpas yr ardd yn edrych am y bwystfilod bach. A mae yna bob math o bethau gallwn ni gyd wneud i helpu'r creaduriaid yma. Beth am ddechrau trwy adael darnau o'r lawnt fynd yn wyllt. Mae hwnna wedyn yn mynd i hybu y blodau a'r gweiriach a mae rhain i gyd yn fwyd pwysig dros ben i pethau fel y glywonod byw a'r gwenyn. A hefyd, gallwn ni gael tomen gompost yn yr ardd. Mae hwnna yn mynd i hybu pethau fel malwod gwlithod a mae heina ni tro yn mynd i ddenu mewn os da chi'n lwcus draenogod. Hefyd wrth gwrs gallwn ni roi blychau i fyny neu gallwn ni greu gwesteion y bwystfilod bach, y bug hotels yma. Llwch chi greu heina, adeiladu heina a denu pob math o greaduriaid bychan i mewn i'r ardd. A pam bod rhain yn bwysig? Wel, llawer o wahanol resymau. Heb bethau fel y gwenyn a'r pryfed hofran, bydden ni ddim yn cael fawr o fwyd, dim afalau enghraifft. A hefyd mae rhaid ni gofio bod y trychfilod bach yma yn fwyd pwysig dros ben i pethau fel mamaliaid ac adar. A mae yna ddigonedd o lyfrau allan na i helpu chi ddod i adnabod y bwystfilod bach. Llyfrau fel Darganfod mwy am y bugs. Hefyd, cyfres am dro, creaduriaid bach. A hefyd hwn. Dwi'n mynd i dy fwyta di. Felly, cerwch allan i'ch llyfrgell lleol i ddarganfod mwy am y bwystfilod bach.